Prijsnan aki. Marco, si, mi ta kere tur hende a wak e rueda di prensa ku nos a tin 2 siman pasá huntu ku tur sindikato, tur gremio i tur sindikato a sinta huntu, pasobra esaki ta afektá nos tur, full pueblo di Aruba. I nos a tin un, ja, un reunion ku minister Geoffrey Wever over di esaki. El a informá nos si ku e desishon ku tabatin ta pa 6 luna. Minister Glenbert tambe a contact nos, bisa ku nan ta evaluando e situashon atrobe, pero ja, nos no sa ki dia e ta bai bin, ta duna ku ta evaluá, pero no ki dia tin un rebaho o pa e prijs di awa koriente. E ta pisa pa komersio, e ta pisa pa pueblo, dus nos ta puntra i atrobe supliká ki dia nos bai haña sa over di esaki. Nos ta mei di maart. Eigenlijk e aprobashon tabata di 1 ougùstùs pa 1 febrüari pa e subida, pero nos no skucha nada mas. Nos no skucha nada di minister, dus nos ta spera ku nos skucha algu pronto, paso esaki ta pisa pa komunidat i pa komersio. Baha e prijs un tiki lo bai afektá tambe e prijsnan ku tin den komersio awor. Dus nos ta puntrando pa esaki i ta spera di haña un kontesta pronto di ambos minister, of di minister Glenbert at least, ku nos ta haña, el a bisa nos nos ta bai haña un meeting huntu ku Utilities Group pa wak kon e desaroyo lo ta den futuro. Dus nos a mi mes a hasi un estudio usando e sifranan di WTI. Nos a reuní ku minister Wever spesialmente over di esaki, pa wak kon e prijs di gasolin eigenlijk i komestibel ta wòrdu kalkulá. Nos a mira vooral di prijs di gasolin, un rato gasolin di outo, nos a mira ku Aruba tin un accijns hopi mas haltu ku otro islanan den nos region. Ta tin un infográfica sali, el a splika nos over di esaki, e no ta den su kartera, pero el a splika si kon nan ta hasi e kalkulashon di esei. Pa prijs di, ja, awa ku koriente, aña pasá ora nos tin meeting ku stakeholders, na stakeholders meeting ku WEB i Elmar, nan a splika nos ku ora RICIP 4 bai traha, dus treedt in werking, e fuel consumption, e heavy fuel oil consumption pa dia ta bai baha kasi 25%. Dus si heavy fuel oil ta un di e faktornan mas pisá den e prijs di awa gasolin, si bo ta trahando 25% mas efektivo i efisiente, bo ta spera ku e prijs di gasolin i of e prijs di awa ku koriente tin ku bai baha mas pronto posibel. Dus si tin un aprobashon pa 6 luna, e prijs 6 luna pasó a burn through cash, dus a gasta hopi di cash di WEB i Elmar, a yega ora awo nos ta na maart, e billing cycle di febrüari a pasa, anto dus eigenlijk pa febrüari e efekto di e prijs nobo mester ta kaba. Nos ke wak esei i ja, nos ke reuní ku ministernan i ku e utilities group pa wak ki solushon tin pa esaki.